Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla maqilla matallaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pachaykuna kaynata riki chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama kay internet nisqantakama. Chaynaqa wawqillaykuna panillaykuna willakuyman riki yaykullasunchik apurawllaman punta qallaypiqa rimakuykuylla llapallaykichikpa taytanchikpa sutinpi. Kunan riki 11 agosto killa killapas illachkan apurawchallamanña wawqichallay panichallay. Bien, chaynaqa riki willakuyman yaykusunchik. Ari revisaykuchkanchik noticia de último minuto. Bueno, kaywan qallaysunchik riki. A ver, kaychu kay, ajá. Accidente kay yunka lawman rinapi kay Braen Tambo. Puka camioneta placa rodaje BRG 712 chayriku wawqillaykuna paykuna waqtamparullan ancha waqtampaylla riki aw. Chayriki wawqillaykuna paykuna maypi pasakun kay Tambomanta wak yunkaman risqanpiya. Payriki nin kay Ayacuchomanta risqa wak yunka lawman riki aw. Nispa riki tambonta illallarqa y chay illachkaspan riki waqtamparun wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa este kirisqallas kanku manas wañuykarunchu riki. Allinpaq kusiypaq porque wañuykaptillanmi chay sasa riki wawqichallay panichallay kirisqakunaqa imaynatapas riki hampichikunkuraq ayllukunaman kutiykullanqakuraq. Bien, más rimari wawqichallay panichallay kay programallanchikpi accidentes kachkan riki wak Arequipa lawpipas mallay mama. Huk wiraqucha riki aw jovenlla mozolla camionta apasqa o este bueno no es auto tampoco sino wakpiqa fotota qawachkani huk camionchatam aw taxachata aki kaypi churaykamunku kay con su auto nispataq. Payriki 22 watayuqlla illarichkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna wak centro poblado de Cerro Rico nisqanpi wak Arequipa suyupi nispataq riki qaqata ripurullan 150 chankariyta. Chayriki pasakurullan kay distrito de Yanaquinua, provincia de Condesuyo, centro poblado de Cerro Rico nisqanpi wawqichallay panichallay. Chaypitaq kay wiraqucha wañukullan riki aw chay qaqa ripuykusqanpi. Según Policía Nacional Perú, wawqillaykuna pallaykuna Arequipapi kaqkuna willachikamun tayta Efraín Machaca Calcín paysayki chay carronta apasqa sinka chay llaqtamanta lluqsiyllapiraqsi chay tranquera ninraq siempre controlanapaq kan riki qirukuna utaq fierromantapas o qirumantapas o cementomantapas rurasqa tranquera ninku chaymanraqsi chocarunman kasqa kay centro pobladopi. Y chaymantaqa wasimanpas chocasqaraqsi. Pero chayna riki hina chayna rirqa chocastin chocastin chaqay qaqata ripurun. Chay riki como chay chukastin chukastin rirqa siempre qhawaqninkunaqa kachkarqa riki aw aunque sea karun karunllapas. Chaysi riki rikusqaku chay qaqa ripuykuqta hinaspa willakullanku wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki como qaqata ripurun hinaptinqa riki sasa hurquy riki warkunakuspa hurquna riki. Tinsi tutayarusqa mana atisqakuchu nas dejarusqaku paqarinnintinña Policía Nacional Perú del Comisaría de Chuquibamba hinaspa chaypi llaqtayuqkuna chayraq rirqaku huqariq. Quizá chay ratolla rispaqa yanaparunmankupas karqa tukuy tuta chaypi kakurqa hinaspa riki manaña atirqakuñachu yanapaykuyta riki wañusqataña ayallantaña hurqurqaku. Chaymi nichkanku ayllukuna justiciata mañakuniku nispa, pero ima justiciatataq mañakunqa si kikintaq sapallantaq carronta apaspan chay qaqata ripuruspan chaypi wañukun. Ari manam chay accidente kasqanmantachu justiciata mañakun astawanqa paysi apanman kasqa qullqita wawqillaykuna pallaykuna 10,000ta. Chaysi chay qullqi chinkarun chay punta yanapaq munaqkuna seguramente chayarqaku chay ukuman kamas chay tardella chay tuta riki hurqururqaku seguramente qullqichallanta riki icha paqarintinñachu hurqurqakupas imaynaya porque chaynata nichkan ayllukuna 10,000 solistam qullqita aparqa porque paymi minapi llamkapakurqa chaypim qullqichanta churakamurqa chay qullqiqa kuyasqa wawachan warmi wawachan o churichan niswancha warmi churichan yanapananpaqmi atendinanpaqmi mantenenanpaqmi karqa chayta rikurichimuchunku hinaptin kunan chay warmi churichan riki quedaron huérfana mana mamayuq y chay yanapachikunanpaqmi kanan chay qullqi nispa riki porque chay wichiykusqanwan warmichanpas quedaron riki paqway mana imayuq y mana riki ni pampananpaqpas kanchu chay qullqinta apakuykuspa chay qaqata ripururqa y chaypi qullqin chinkarun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa chay uña warma riki quedan qhiparin prácticamente wawqillaykuna pallaykuna mana taytayuq. Pero kayqa kikinpiya chay runapi riki negligencia sinka riki hinata aparqa carronta. Manataq pipas harkakurqachu ni policiapas chaypi karqachu riki chay chukastin chukastin rirqa hinaspa derechaykururqa ñanta ya wakin ninmanku chiki seguramente ya vidanwanñachik chay rirqa riki nispa riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Wawqillaykuna pallaykuna manaraq huknin willakuyman yaykuchkaspa nina rawray kakullachkan riki llaqtanchikkunapi siempre kañachkanku chakrata ñuqa ñawiwan rikuni chakrakunata kañanku llapa chay llanta puchuchakunata kañanku o ama chakra hachachananpaq riki uchpayachinankupaq utaq riki chay llapa qurakunata puchukachinankupaq, pero a veces ninqa chayna kañaspanku riki vencerachikunku chay ninawan. Vencerachikunku hinaspaqa ya manaña chay maymi kañasqallankutañachu rupan astawanqa masyarunña riki wawqillaykuna pallaykuna nispaqa chay incendio forestal nisqanña riki. Entonces wak Haywakancha nisqanpi kachkan kay distrito Vinchos ukupi chay nina rawray qayninpakunapas ari kañaqta rikuni, claro, hina allpankupi terrenonkupi kañanku, pero Aunque controlasqa wakiqqa, pero wakiqtaqa vencerqullanya. Vencerqullan. Y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna imapiya kay tukurunqapas. Kay asunto. Kaqllam kutipuwayninchikta munachkan uqupas gripipas. Bien wawqillaykuna pallaykuna ari kay chirichakuna kay clima nisqan cambio de clima nisqankuna siempre kaw siempre. Bien wawqillay panichallay chaynallataq riki kay llaqtanchikkunamanta rimarispanchik pasasunchik wak Qusqu lawman, Qusqu lawpim kachkan kay urqu riki qanchis Chirapa urqu nisunchik, Chirapa urqu. Chaytami mistirimay ninku riki montaña de siete colores. Chiqap qhawasqaqa mana sumaq sumaqchachu qhawakun riki colorchankuna, pero más o menos wakpi qhawachkanchik pukata, qhilluta, anqasta, ruyaqta chaykuna kachkan riki aw. Para mayllaykuptinchusmi masta sumaq sumaqni qhawakusqa aw. Wak chakipiqa uqillata ñuqa qhawachkani. Awya pukantin tumpa yananiq, tumpa ruyaqniq chayllata qhawachkani riki aw. Bien, waktama ninkus montaña siete colores nispa. Chay montaña siete colores nisqantas kitanakuchkanku vecinon llaqtakuna. Huknin nin ñuqaykupam, ñuqaykupa allpaykum, lindaykupim nispa, hukninñataq nin manam qamkunapachu ñuqaykupam. Y chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna siku qallaykurunman kasqa awqanakuy qallaykurunman kasqa, incluso wañuypas kachkan. Huk wawqichallanchikta riki aparunmanku kasqa riki aw chayna atipanakusqankupi hinaspa wañurachinmanku kasqa, chaynata riki nin wawqillaykuna pallaykuna. Astawanqa nichkanku mientras kay sasachakuy allichaykunankukama amañayá riki autoridadkuna dejachunkuchu chay turistakuna wakman riypi. Sichum dejanqaku hinaptinqa chay turistakuna tarikurunmanku chay iskay llaqta chawpinpi imapas haykapas pasallanmanmi nispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Amaraq richunkuchu turistakuna nispa, pero siempre fotota qhawaspan videota qhawaspanku chay pagasparaq riki hamunku turistakuna Cusco lawpiqa montaña siete colores, piedra de 12 ángulos, Sacsayhuamán, Machu Picchu, Valle Sagrado de los Incas, Ollantaytambo, tukuy chaykuna qhawaq rinku riki aw tours nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Arí qhawakunapaq hinamá punta abuelokunapa dejasqan riki kachkan, pero kay rimasqanchikqa mana riki abuelokunapa dejasqanchu, sino natural riki aw yachasqanchik hina riki kay allpa siempre tukuy rikchaq riki aw kaqaya kay namanpas kachkan aw bandera peruana kay San José de Ticllas lawman riki llaqtaypi kachkan riki chaqay aw peruanito aw pukacha ruyaqcha pukacha allpaqa riki mana siete coloreschu pero ya chaynaya kachkan. Tinqa riki allpakuna chayna huk lawkunamanqa uqi, huk lawkunamanqa yanani, huk lawkunamanqa urqukunaqa siempre yananiqcha porque imaynanpi kañaptinku kañaptinku riki chay uchpan qhipasqanrayku riki aw huk lawkunamantapas apamun riki qhitiyakunata chay tiyarun nispaqa yanachaña allpakunaqa riki aw. Mientras qichwankunamanqa ruyaqkuna uqikuna bueno toda casi allpaqa riki aw. Entonces chayna kay Pachamama riki wawqillaykuna pallaykuna rikhurirqa riki aw. Cusco lawpi kachkan riki chay montaña siete colores chayta riki atipanakuchkanku entre distrito de Cusipata wawqillaykuna pallaykuna y provincia a ver mayqincha huknin llaqta registrados en el distrito de Cusipata. comunidad riki hina chay Cusipata ukupi comunidadkuna wawqillakuna paykuna chayta rurachkanku hay provincia Quispicanchi lawpi. Chay wañukuqqa kanman kasqa Flavio Illantino Illatinco Yupanqui. Yapaykusunchik Flavio Illatinco Yupanqui, paysi kanman kasqa riki chay wañukuq, payta riki uman takasqata tarirullanku, umapitiki nisyupaq takarullarqaku, hinaptin wañukullarqa, paypas contestakurqataqchiki allpaymi allpaymi nispachiki chaypiki kuskamanta riki reclamakurqaku riki. Chaynallataq nichkanta kimsas kachkan chinkasqa, kimsatas suwanakurunku. Y hukninñataq kachkan nisyu grave, hospitalman apasqa o centro de saludman apasqa, chaymanta hospitalman apasqa. Chay pasakuchkan riki kay distrito Cusipata nisqanpi llaqtapura riki, hina distrito ukupi llaqtapura huknin comunidad huknin comunidadwan chay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay sasachakuymanta rimarin mama Edith Yepes Chillo, subprefecta del distrito de Cusipata, payriki nin ñaqa 50 agentes policiales ñam chaykamullan chay urquta waqaychanankupaq, chay liriaqkuna ama mas kayna liriukuna ruranankupaq nispataq riki rimarillan wawqillaykuna pallaykuna. Gerente regional de Comercio Exterior, Turismo y Artesanía, Cusco, Tayta Saúl Kaypan ninriki wawqillaykuna pallaykuna, huk ayllukunam suwanakurunku, pero mana suwarukunqa kapuqnintachu, sino runa apura suwanakurun, chay sutin riki secuestro wawqillaykuna pallaykuna en la comunidad campesina de Llaqto, ya. Chayñataq riki imaynanpi astawanqa chay comunidad campesina Llaqtomanta riki chay runa masinchikta suwaramusqaku, porque paykuna nin chay Llaqto llaqtayuqkuna kay comunidad de Chilliwani paykunata ñuqaykupam chay allpaqa, ñuqaykum runa yaykuqta lluqsiqta controlanayku, porque siempre chay centros turísticos nisqankunaman yaykuqtaqa runata cobranku rikaw, y chay qullqi riki quedan imapaqpas aw, a vecesqa chaypitaq kan pequeña corrupcioncito autoridadkunapas chay qullqita gastakunankupaq rikaw, pero chaychiki munapaykakuchkan tantos turistas huk sulchallankaña richun, a ver, 100 turista yaykuchun 100 punchawllapi, pero mana huk solesllatachu cobrankuqa, entre 5, 10 hasta 20 soles, chayna hasta 50 soles cobranku wawqillaykuna pallaykuna. 5 solesllaña cobraptinpas 100manta haykataqa son 500 soles diarios, y chayta 10 punchawpi son 5000, casi 15,000 soles. Pero ñuqa tupuylla tupuchkani, mana riki haykatay cobrankupas yachanchikchu rikaw, mana yachanchikchu. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay administración de la montaña siete colores nisqanmanta chay liriakuchkanku, incluso nichkan riki tayta Cecilio Quispe y un berbeño, paykuna riki representante de la comunidad Chilwani, paykuna nin riki kay 8 de agostotas manaña parlayta munasqakuñachu imatapas, porque puntataq parlarqaku riki, asambleakuna rurarqaku, cabildokunata rurarqaku, chay punchawpaq riki rabianarachikunku, mana riki huknin riki ñuqapam, huknin riki ñuqapam, y mayqinpas arí qampam ninchu riki, cada uno ñuqapam ñuqapam nispaqa riki, ya paykuna kitawayta munawachkanchik nin, hukninpas kitawayta munan, ya chaynapi chay lirio riki mirarun wawqillaykuna pallaykuna hasta secuestro nisqankunapas karunraq riki kay comunidad de Chilwani ukupi wawqichallay panichallay. Chaynaqa paykuna mañakuchkanku kachun ya autoridadkuna más que nada kachun diálogo, kachun calma, amaya kaymanqa chayachunkuchu nispa rikaw, porque chay urqu qanchis color urqu chaymanqa ancha ancha turistakuna rinku riki, Cusco riq hinalla, chay Machu Picchu qhawaq hinalla, hasta chaykunamanpas chayarispanku riki hawakacharikunku riki wawqichallay panichallay. Incluso kachkan riki pronunciamiento del Colegio de Licenciados en Turismo paykunapas nin riki kay asuntomanta. Manam chay kunan administraqnin sumaqtachu administran. Manam kanchu plan de emergencia. Manam kanchu sumaq qhaway. Uywachakunatapas chaypi mana sumaqtachu uywanku. Maltrato animal kachkan, maltrato animal ninanqa riki maqasqa seguramente maqachkanku chay uywachakunata riki wawqillaykuna panillaykuna chaykunata chay qhawarinku claro paykunaqa siempre compañachkanku turistakunata grupo grupota riki aw y siempre chay guías de turismo nisqankunaqa riki llamkanku chay runa. A ver kay comunicadota ñawinchaykusunchik wawqillaykuna panillaykuna. A ver qué dice este comunicado. A ver, más tarde ñaykasunchik riki aw. Achkalla achkatataqma qillqaramusqakupas untay untayta, pero ima nichkantaq kay? A ver, vamos a leer. Ñawinchaykusunchik, kaypi nichkan riki umanmanta qallaspa Colegio Profesional Licenciado Turismo Región Cusco, Ley de Creación 31.172 ninra riki Gestión 2023-25, año del Bicentenario, pronunciamiento 04-2024, Colegio de Profesionales Licenciados en Turismo, Región Cusco, frente a situación actual de la montaña Siete Colores, Vinicunca, Vinicunca, chayna significado. Al Colegio de Profesionales Licenciados en Turismo como ente deontológico del sector turismo en región Cusco se pronuncia respecto de la situación actual de la montaña Siete Colores, Vinicunca, en la región Cusco. Primero, lamentamos hechos ocurridos, evidencia violencia entre las comunidades involucradas dentro del área denominado Montaña Siete Colores Vinicunca y hacemos un llamado de tranquilidad y el diálogo. Decisiones unilaterales e individuales no conducen a un buen desarrollo de la sociedad peruana. Segundo, observamos pésima gestión de este atractivo, deficiente infraestructura turística, escaso conocimiento sobre gestión de espacios turísticos, ausencia de planes de emergencia, maltrato a animales, hecho que además pone en riesgo no solo la vida e integridad física de los visitantes, sino además de sus propios lugareños, de todos aquellos involucrados en la prestación de servicio de turismo. Tercero, consideramos que la administración de la montaña de colores Vinicunca bien debe ser asumida de manera conjunta por el municipio distrital de Cusipata y los entes del Estado. Esta medida garantiza una gestión más efectiva y responsable del sitio, permitiendo así ofrecer mejores condiciones para la visita turística. Cuarto, exigimos al Presidencia de Consejo de Ministros PCM y a la Gerencia Regional de Comercio Exterior, Turismo, Artesanía del Cusco, a Gercetur Cusco, tomar las medidas legales inmediatas frente a acontecimientos suscitados. También a la Superintendencia Nacional de Aduanas, Administración Tributaria, SUNAT, puedan intervenir de manera inmediata en boleterías de los controles de ingreso. El turismo necesita un cobro formal, legal, y todos deben pagar los impuestos al Estado. Mama, mama, no tengo seguro van a pagar a cucho ese impuesto con atricado. Hacemos un llamado a las autoridades distritales, regionales, nacionales competentes que tomen las medidas necesarias a fin de mejorar la gestión, seguridad de la montaña Siete Colores Vinicunca. Nuestro ente deontológico pone a disposición para poder aportar de forma técnica frente a la problemática mencionada. Sexto, exhortamos a los operativos turísticos no exponer la integridad de los visitantes nacionales y extranjeros al atractivo Siete Colores en caso no se brinden las condiciones óptimas. Nos solidarizamos con la familia del fallecido, exigimos a las autoridades realizar las investigaciones correspondientes a fin de sancionar quienes resultan los responsables del turismo. Es una actividad que requiere suma urgencia e innovación, crecimiento sostenido. Uniendo fuerzas lograremos el objetivo. Cusco, agosto 2024. Kaypi kachkan dirección llapanta riki churaykamunku wawqichallay panichallay. Entonces kaypi kay ente del turismo wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq kaykunata churaykamunku porque mana sumaq administración kanchu rika por desconocimiento nichkan aw. Chayqa kanmanyá, chayqa kanmanyá porque as llaqta runakunapiqa mana preparasqachu chaypiqa kanchik imaynapas kachun con tal que qullqiya yaykuchunqa ninkumiki wakinqa rika. Mana riki sumaqtachu chay gestión nisqankuna administranku, bañonkunapas completochu, chay entrada chay boletakunapas sumaq numerasqachachu ichachum chay rantikuqpas huk iskay rantikusqanta bolsillakuchkanpas y chay qullqi rantikusqankutaqa imapaqtaq invertichkanku y kaypi nichkan ya distritoña administrachun nispa, amaña llaqtañachu administrachun sino distritoña y distritoqa riki servichinqa riki imapaqpas quizás hasta churaykunqapas chay serenokunata riki serenos o policía especial y paykunaqa waqaychanman riki chayman yaykuqkunatapas riki aw ñankunam churapaykunman y chay ganancianwan riki paganmanku riki aw porque ni chaypaqqa kay municipio ni invertinmanpaschu nada porque chay cobrasqallanta chayllawan paganman prácticamente aw. Entonces pero imapia quedaronqa riki aw imapia quedaronqa kay asunto riki wawqillaykuna panillaykuna porque chay llaqtakuna justamente huknin riki hawan qullqi yaykusqanta y mana sumaq administracionta riki hawan kaykunamantaq quitarusunchik chay administración nisqa huknin llaqtapas riki quitayta munan chaynapi chay hasta chay secuestro nisqankunaraq hasta chay wañuchinakuykunaraq riki wawqillaykuna panchallaykuna motivo kanmanmi a ver ñuqamanta qallaykuspaqa apoyayman prácticamente este colegio profesional de licenciados en turismo paykunata apoyaymanmi kay sentidopiqa riki paykuna técnicamente rimariykullanku. Bien, wawqichallay panichallay mas rimari mas rimari kay programanchikpi mas rimari. Wawqillay panichallay riki rimarisunchik riki kay noticias internacional nisqanta riki aschallata mana chisinachu sino iskay rimaychallata. Huknin rimay riki wawqillaykuna pallaykuna kay relatoría de la ONU paykuna nichkan riki Israel llaqtaqa chay genocidio nisqantam rurachkan kay Gaza nisqanpi chay gazenseskunata wañuchisqanrayku riki aw y armakunata utilizachkanku armas estadounidenses europeas paykunapa armanwan wañuchichkanku Israel llaqta chay Gaza runakunata nispa relatora de la ONU mama Francesca Albanese rimarillan. Paymi kay relatora especial de Naciones Unidas para los Territorios Palestinos payriki denunciakuchkan kaypi kan chay indiferencia, o sea mana llakipayakuy kanchu llaqtakuna mana llakipayanchu Gazata mana llakipayanchu chay palestinokunata astawanqa Israelman sayapakunku hinaspa chiqninku chay Gaza runakunata hasta armakunatapas qunkuraq como caso Estados Unidos y Unión Europea armakunatapas yanapankuraq chay armakunawan kay llapa Israel runakuna chay Gaza runakunata wañuchinanpaq nispa riki rimarillan relatora de la ONU wawqichallay panichallay payriki especialista kaykunata hawarin especialista experta independiente kuna chaynakunatañam sutinchanakusqaku aw experta independiente ari relatora de la ONU de adultos mayores nisqanpis kay Vinchos llaqtanchikkamaraqmi chayamura machuanchikkuna hawarinankupaq aw y experta independiente cierto chaynam sutin kasqa riki aunque pertenece a las Naciones Unidas chaymanta ganan riki aw. Entonces chayriki nichkan kunan punchaw justo kunan punchaw riki kay huni hunichata kay willakuyta riki chaychimuwanchik hinaspa nikin kay relatora a través de la ONU nisqantakama riki acusanchik kay genocidio en Franja de Gaza bombardeachkan yaqa sapa punchaw hina kay Israel escuelakunata kaqay kay pasaq punchawllapi bombardeaykun chaypi yaqa pachak wañukuy karun kay territorio palestino nisqanpi, chayqa riki kay Israelpa chay genocidio rurayninmi nispa kaykunata ruraspa wawqillaykuna panillaykuna achka Israel llaqta chiqnichikun riki aw, incluso paykuna ñuqanchikqa Diospa llaqtanmi kanchik akllasqa llaqta, pero kaykunata ruranchik kay hinaspaqa a veces chiqnichikuyya kan riki aw, maypitaq ma chay Bibliapi chuyaqllapi nin wañuchiychikyá enemigoykichikta nispa riki, pero paykunaqa mana creenchu kay Nuevo Testamentopiqa chayta ninanchik, mana creenchu kay Bibliapiqa kay Nuevo Testamento nisqanpiqa, sino Antiguo Testamento puro paykunaqa piensanku chay juezkunapa tiemponpi o tayta Abraham, Abraham mana o na Moisés, tayta Moisespa tiempollanpiraq kasqankuta, chaypimi suceqa riki wañuchinakuy karqa riki aw, chayllapiraq chay piensachkanku hinaspa riki wañuykarachinku vecino llaqta masinkuta mana llakipayarispa riki wawqillaykuna panillaykuna, y justo chayta riki rimarin kay mama Francesca Albanese kay redes sociales X nisqanpi, hinaspa riki nin ay kay kay ataque nisqankunaqa manan allinchu, hinaspapas kay armakuna utilizasqanku chay palestinokuna chay franja de Gaza o gazense nisqankuna wañuchinapaq utilizachkanku armas estadounidenses y europeas nispa riki wawqillaykuna panillaykuna. Mientras wakin llaqtakuna kunan kachkanchik chay mundo civilizado, democracia nisqankunapi, y pero mana llakipayakunchu, mana niykunkuchu Israelta sayayá amañay chayta ruraychu nispaqa, astawanraq sayapakunku Israelman, hinaspa allinta ruwachkanki, allinmi, allinmi, qamqa riki Diospa llaqta akllasqanmi kanki, ruraynikiqa allinmi nisparaq saludankuraq, sayapayakunkuraq nispa riki rimarin wawqillaykuna, paychallaykuna kay hinaspa nichkantaq riki kachkanmi kunanqa Consejo de Derechos Humanos nisqan, pero chaypi mana rimanchu kaykunamanta nispa riki wawqillaykuna pallaykuna rimarin. Chayñataq riki chaynallataq Argelia, hina kay Gaza nisqanmanta qawarispa Argelia nichkan riki kay Consejo de Seguridad de la ONU nisqanpi ya de una vez huñunakuy kachun kay Israelpa atacasqankuna o kay Gazaman chay misilninkuna chayachisqanmanta, chaypi wañuchisqanmanta qawarinapaq riki nispa nin Argelia wawqillaykuna pallaykuna nispataq chaypi kachun huktawan chay alto al fuego, alto al fuego inmediato y permanente chay tukuchun nichkan, chaypi tukuchun amaña mas kachunñachu, amataq riki chay Gazayuq llaqta runa, Gaza llaqtayuq runakunata lliwtaq wañuchichunkuchu kay Israel runakuna nispa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso países como Francia, Alemania, Egipto, Rusia, Unión Europea y Oficina de Derechos Humanos de ONU nirqaya ama chayta ruraychu nispa riki ama wañuchiychu, allin runachu kankichik imaynataq nispa rimapayarqaku, pero astawanqa riki paykuna punta sapinmanta puni chiqninakusqankuman hina wañuchiypi tukuypi riki richkan kay Israel llaqta Gaza llaqtayuqkunata wawqichallay panichallay, chaynan pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna waka Franja de Gaza nisqanpi. Ma rimari wawqichallay panichallay, ma rimari tayta Madurota riki ninku riki ña ninaña Panamá ofrecen riki asilo político nisqanta tayta Maduro hampukuy Panamaman chaypi yachakunki amaña chaypi yanqa chiqnichikuychu nispa, qamqa yachasqayki hina perderunkim chay elecciontaqa nispa riki pero mana chayta ruwachkaspa kay Panamá Panamapi huñunakurqaku chay comando de sur nisqan kaqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna comando sur chay kay mamacha ima sutinpi kaq paymi riki chayman rispa parlarirqa kay Panamapa autoridadkunawan y chay paqarintin minchantillanman chay lluqsiramun riki chay comunicado Maduro ofrecikin chay asiluta hampukuy nispa riki chayñataq kay mama María Corina Machado payriki nichkan riki manam ima negociopas kanqachu kay Madurowanqa ripuchun ripuchun puni dejachun chay palaciota ñuqaykum ganarunikuqa nispa wawqillaykuna pallaykuna astawanqa Nicolás Maduro riki nin kay mama María Corina Machadoqa mana allin warmim, manam ñuqaqa paywanqa imatapas parlaymanchu, justiciam suyachkan, justiciaman entregakuchun chay mana allinkuna rurasqanmanta, paypa huchanpim runakuna wañun nispa riki nin kay María Corina Machadomanta. Imanataq kunankama mayqinpas chay acta nisqankunata presentankuchu, porque wakpiqa todo electrónico, voto electrónico wawqillaykuna pallaykuna, mana kay Perupi hinachu rikaw, kay Perú llapimi kan actakuna riki, actakunata foto tomarusparaq mandanku rikaw, cada acta de sala de votación o zona de votación wakpiqa puro electrónico hinaptinqa riki mana yachakunchu, mana kanchu riki chay conteo votos nisqankuna, simplemente chay máquina tukurun votación maquinamanta hurquykamunku riki hayka vototaq karun pipaqpas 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 una constancia de votos, chay hawallanpi riki firmaykunku personeros y chay mesapi tiyaqkuna. Tinqa maquinamanta lluqsimun chay pim ganasqan pim perdisqanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Tin paykunapa makinpi karqa riki chay conteo rápido nisqanpiqa al 100%, pero paykuna chay 40% llata qawachikurqaku chay 60%nta pakaruspa. Mientras Maduroñataq mana mayqintapas rikurichinchu rikaw chay ganasqan qawachikunapaq. Entonces piya kaypi llullakuchkan prácticamente wawqillaykuna panchallaykuna. Pero nichkanña rika tayta Nicolás Maduro, María Corina Machado payqa entregakuchun justiciaman, ñuqaqa paywanqa imatapas parlaymanchu, justiciañam encargakunqa nispa, manaña riki chay asuntokunata kay Maduro dejan kay Consejo Nacional Electoral mañachu, porque Consejo Nacional Electoral pas limpiakurunña, ñuqaqa ñam ganadorta niykuniña, ya justiciaña ya chaytaqa qhawarichun pim ninchikqa pim llullakun chayta icha ñuqaykuchu icha Madurochu icha Corinachu pim justiciaña qhawarichun nispa justiciaman dejaykun kay Comité Nacional de o Consejo Nacional Electoral de Venezuela wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hay para mucho rato y kaypi chay llama Corina Machado wakiqkunañataq nichkanku aquí hay persecución política nispañataq tikrachkanku rikaw. Estados Unidos amenazan ama mayqillantapas watuchankichu yanqataq yanqataq nispa rikaw. Chay amenazanakuy kakuchkan hukninmanta hukninkama, mientras Maduroñataq nin amam imatapas ñuqataqa ruwawankichikchu, amam invadimunkichikchu, mana chayqa llapa nakunamanmi BRICSkunamanmi llapa petroleota entregaykullasaq nispa rikaw. Tukuy atipanakuy kachkan ari qallariyninpiqa qhali qhali riki Estados Unidospas nichkarqa Edmundo Gonzalezmi ganaron nispaqa, pero chaymantaqa chay sichum hinalla qamkuna hikutakunkichik hinaptinqa entregaykusaq BRICSkunamanmi nispa niptinñataq tumpata suavizaspan riki nin amayá chaynaychu parlarisunraq qhawachinakusunraq sumaqtaq tantanakusun amayá chaykamaqa chayasunchu nispañataq consuelaq tukamunku rikaw. Imapiya kay Venezuela tukurunqapas, porque hay para rato mana chayllachu kay mama María Corina Machado qayachkan riki kay hamuq sabadopaq riki hatun movilizacionman. Imaynay karunqa kay hatun movilización kay sábado punchawta. Mari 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 wawqillaykuna panichallaykuna kunantaq riki qhawarisunchik elecciones 2026 nisqantañataq. Kay elecciones 2026 nisqamanta qhawarispam kay kikin mama Keiko. A ver kayta verificaykusunchik, a veces redeskuna llullakunmantaq may voy a entrar a mi Gmail, chay Gmail niymanta yaykuykusaq kay pajarito azul o ex pajarito azul. A ver, ex pajarito azul. A ver, a ver, a ver, más más kachaykusaqraq. No sé qué está pasando aquí. Allá. Ajá, listo. Aqalla mancharichillawan. A ver, ¿dónde está el pajarito azul? Chinkaron pajarito azul. Pues, ah, aquí está. A ver, vamos a entrar al pajarito azul. Ah, mana yaykuyta munanchu. Suyaykullawaychik, suyaykullawaychik. Ahora sí. Hinaspa kay Twitterninta riki hatipaykullasunchik. Porque a veces riki edición nisqantapas ruwaramunmanku, riki. A ver, Keiko. Ah, chayta riki ñupuykusunchik. A ver, ¿qué dice su último Twitter? Ima número kasqa kay Twitter? Ah, ajá, wak fotoyuq kachkan. Vamos a buscar esa foto de Keiko Fujimori kaychu chay ankaymi. A ver, vamos a ver si esa publicación es real. Ah, sí, sí es cierto, wawqillaykuna pallaykuna. Aquí dice, ah, a ver, kaypi, kay huknintaraq ñawinchaykusunchik y hukninpi ima nichkansi. Kaypi nichkan, saludos y agradezco al señor Vishwas Saptal, embajador de la India en Perú, por la gentileza de su invitación en busca del diálogo sincero y constructivo. Perú y República India tienen futuro compartido de cooperación, bienestar que nos une y nos motiva a seguir fortaleciendo lazos. Chaynata riki nin riki, a ver. Y justo kaypi kachkan chay iskay kay kay churasqa kaypiqa yanachapi riki, pero kikin Twitterpiqa riki kachkan ruyaqchapi riki. Aquí es igualito, saludos al señor, tal, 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 chay ñawinchasqanchik. Bien. Fecha, a ver, fechanta kaypi son 10 de agosto, o sea, qayna punchaw, 2024. ¿A qué hora? A las 5:47 pm. A las 5 de la tarde, 5:47, chay horata riki kay publicaykamurqa kay X nisqanpi o ex Twitter nisqanpi riki kay post nisqanta. A ver, amaya kuyuychu, ahora sí. Entonces, ahí tenemos la fecha, todo. Wawqillaykuna, entonces kay willakuyqa chiqap rikaw, chiqapchaykunchik, maskaykunchik, siempre kayna chiqapchaspa riki ima rimaytapas kay programanchikpiqa riki rimasunchik. Porque a veces kanmanmi chay chaymanta yanqa willakuytapas chayachimunmanku, riki. Entonces aquí está verificado, ahí está sacramentado ninku rikaw. Kay willakuyqa chiqap riki. Hina Keiko Fujimori hina paginanpi riki kayta publicaykaramurqa. Y chayta riki chaqchuykamullanku kaypi rikaw. Bien. Chaykamaqa como cualquier persona, y pues parlarinku chaqaya, visitanakunku, está bien, no hay problema. Aw. Fujimori está kaqaya qipanchik parlachkanña hasta embajadorkunawanpas. Aw. Pero chiqap qatipaykusqaq wawqillaykuna pallaykuna imatataq tarinchik. Pitaq maytaq kay Keiko Fujimori kay autoridadkunata chaskikunanpaqqa. Hinaspan kaypi churaykamunraq busca un diálogo sincero, constructivo Perú y República de la India. Kay mama Keiko Fujimori es alguna autoridad? Chaynapi Perú y India kunan parlaykuniku como si fuera ella representante del Perú. Wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kaywan qhawarichinchik riki como pay kachkan riki jefa del Fujimorismo y del Congreso Fujimorista kay chaqwa ruraqkuna uma. Chayna kasqanpichum chay parlarinman karqa kay embajador de la India o simple visitanakuyllachu karqa. Porque kanmanma simple visitanakuy kay mama Keikoñataq riki chayta aprovechaykurqa favorninpi hinaspaqa ay tapi, ya estamos hablando, estamos dialogando, ya estamos negociando. Pero wawqillaykuna pallaykuna, sichu karqa simple visitalla, simple parlarilla, mana necesariochu karqa kay publicananqa. Visitaykurqani, parlarqanikum nispalla churaykamunman karqa. Pero kunanqa churaykuchkan diálogo sincero, constructivo, Perú y India. Kay ninanqa riki como si fuera pay autoridad política del Perú o ima autoridad riki, ima autoridad pero autoridad. Ni presidentemanpas yaykuyta atichkanchu. Seguro kaypiqa negociachkanña kay 2026 paq riki, chaytam kayta qhawachikuyta munachkan, ya está haciendo campaña ya prácticamente. Kaqay hasta gobierno indiawanpas ña parlachkanikuña, chaymi ñuqa presidente yaykuspaqa riki ya vas a tener ya lazos, amistad chaykuna kanqaña. Pero ña ninñataq mama Keikoqa mana paychu candidatoq kanqa, pim kanqa candidatoqa taytan Alberto Fujimori. Pay kanqa candidato. Entonces, kay riki wawqillakuna paykuna hayawanchik huk reflexión nisqanman. Fujimorismo comportakun como si fuera dueño del Perú, ya kay Perúpas kanman karqa paypa. Pero chaynatay pinsanku kay Fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna. Chay plan Tanaka nisqanta qhawarisqaqa chaynatay pinsanku. Kay Alberto Fujimori inakunapaq japoneskunapaqa emperador del Perú. Como manaña riki palaciopiñachu karunchasqaña hinaptin payta qhawanku como si emperador o reyta hurqurunmankupas karqa riki aw. Chaynata hinaptin nichkanku kutiykunanmi imaynatapas kay Alberto Fujimori chay como emperador del Perú, no como presidente del Perú. Japonqa kay Alberto Fujimoritaqa Keikota qhawan manam presidentitachu. Claro, titulunchiki, sutinchiki chayna, pero wakmanta qhawamunku como si fuera rey del Perú, como si fuera dueño del Perú, chaynampata nisunchik más intininapaq. Fujimorismoqa comportakun Indiapaq, Japonpaq principalmente, huk law llaqtakunapaq, como si que paykuna ñuqanchikpa dueñonchik kasqanta. De que kay Perú paykunaman pertenece, ñuqanchiksi paykunapa runan kanchik, paykunas dueño del Perú, Alberto Fujimori y su cópula, chaynata pinsanku. Chay imaypitaq nichkan anchay plan Tanaka nisqanpi nin wawqillaykuna paykuna chaykunata. Porque ñuqanchik kay plan Tanaka nisqanta suma sumaqta taqwichakuranchik kuchunmanta kuchunkama. Porque mana huk hawallapichu montoneachkan chayllapi información, tienes que pues, un montón de información. Kaypi, wakpi, libropi, uff. Tanto, tanto material kakun kay yachanaykipaq, porque manam chay llapachanmi publicasqa kachkan huk hawchallapichu, sino achka hawaqpimiki. Chaytam llapachananta huñunayki, chaypam sutin investigación. Y chaymi yachanki chaykunata riki. Porque huk hawachayta qhawarinki, ah, kaynachiki aw, nispa huk rimaychallawan contento kanki wakinnikichikqa, wakinninchikqa chayna kanchik rimaychallawan. Mana huk rimaychallawanchu contento si imataq ninan, imaynanpi, maymanta paqarimun, pi nin, imayna, imaynanpi, haykaynanpi, tukuy chaykunata analizana wawqillaykuna. Nichkaykichikña kay mama Keiko o familia Fujimori japoneskunapaqqa ñuqanchikpa dueñonchik, ñuqanchikñataq paykunapa runan kanchik. Hinaptin paykuna kutiykunanku riki hinaspa mana lluqsinanchu. Fujimorismolla dueñanan, controlanan kay Perú suyutaqa, mana hukqa controlanmanchu. Chayna parlasqam wawqillaykuna panillaykuna. Chaymi kay Fujimorismo kunan kay leykunata munasqankuta ruwakuchkanku. Tikranpachkanku kuti kutirispa kaychata allichaykusunchik, kaycha favorninchik kananpaq, pero vamos a hacer nueva ley, nueva constitución. No, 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 eso es prohibido. Qamkunaqa manam huk palabrachatapas constitucionmanqa yapawaqchikchu. A nosotros los fujimoristas sí, a través de proyectos de ley, reforma constitucional, chaynatakama ñuqayku aunque sea llapachallantapas tikraruymanku. Qamkunaqa manam. A veces rin riki campañaman, haynin pasaq campañapi vamos a este kay constituciontam dejasunchik, kay constitución musuqta ruwasunchik, kay este chay referéndum, referéndum kachun ya referéndum, chay referéndumtakama ruwasunchik musuq constitucionta. Imanintaq huk no, no, no. Prohibido hacer referéndum, prohibido hacer cambio, prohibido, este es sagrado constitución del Fujimori. Fujimorillam único dueño kay constitucionwanqa, munaspa tikranman, munaspa mana, aunque chulla palabrata, iskay palabratapas Fujimoripa nisqanmi tikrapayasqa, hukqa manam, ni por constitución, ni asamblea constituyente, nada, nada, eso es prohibido, pero nosotros sí, por autorización del papá Fujimori, ñuqaykuqa tikrapayachkani, tikrapayaron cuántos artículos taña kunankama tikrapayarunku. Manam kay constitucionqa imam kaqllañachu, sino ya tikrapayas tikra kay palabrachankuna chaypi cambiasqañam. Más de 50, 60 reformas constitucionales nisqaña. Paykunaqa riki chay cuento de reforma constitucional nisqallanwan tikrapayachkan chulla chulla rimaychata. Ya qamkuna yuyaymananaykichikpaq wawqichallaykuna panchallaykuna yuyaymananaykichikpaq. A ver, más rimari, más rimari wawqichallay panchallay. Kay elecciones 2026 nisqanmanta rimachkanchik. Rimachaykusunchik Wayki Oscorima. Wayki Oscorima kaqay hasta Huanta tapas illarqa. Mana illarqa Huantataqa chay asunton solucionanapaq, sino campaña, como campañata ruwachkan nasparikni, ya ves, kaqay ruwachkanchik, kaqay qamkunawan kachkani, nispa riki chay campañapina qawachikunanpaq Huantataqa rirqa, pero Huantamanta qariaramurqaku. Ñamiki kay tayta Oscorima oficialmente afiliakurunña kay Alianza para el Progreso de tayta César Acuña Plata como cancha. Oscorima también tiene plata como cancha, Wayki Oscorima y tayta Acuña tiene plata como cancha, paykunaqa qullqi como canchawanqa riki hasta Rolexwan rantiykarispa riki aw kaqlla tiyakunanpaq. Manaraqtaq ni ima ruwaytapas atichkanchu kunankama ima musuq proyectonta kachkan, a ver si alguien me pasa la voz. ¿Qué nuevo proyecto tiene este Oscorima? Todo Carlos Rúa Carvajal, ex gobernador regional de Ayacucho, paypa rurasqallantam tukupachkan y tukusqakunallataq arisqa kachkan. Paypa proyectollanmi. Pero ninqachik, aytapi la escuela de la universidad chaytaq ruwas, hayka watataq chay proyecto hamukurqa. Una unay wata wawqillaykuna pallaykuna. Manam chaypas tayta Waykipa proyectonchu. Ya mana yachaqkunapaq. Hukta mayhinata niwaqchik rikaw. Aytapi clase Ustunacocha de Vinchos del Wayki, pero punta gestionnin kaqraqmiki. Ni kunankamapas tukuchkanraqchu. Ñuqa nichkani kunan actual yaykuykusqanmanta ima proyectotataq ruwachichkan. A ver si alguien me pasa la voz. Señores Oscorimis, señores wayquistas, warillaqtistas, kunan warillaqtapas chinkanña. Ahora es APP. Así que señores de Warillaqta, despidikuychikña, ahora es APP. ¿Ya? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, campañanpiña kachkan kay tayta Oscorimaqa, manam llamkaypiñachu. Masqa promesas, promesas, ruwasaq kayta, ruwasaq, sí, arí, aripiq ocupakuchkanma. Chay primera piedra nisqan churaypi. Chaypi wakpi riki churaparun nika chay chika hawanpi ukunpi riki kay escuela de formación profesional suqta escuelas aw kay universidad ukupipas riki qallaykarachirqa y huk lawkunapipas riki aw, pero mana avanzanchu awqillaykuna pallaykuna, mana avanzanchu. Ña oficializasqaña kay tayta Oscorima Imapaq? Como candidato al gobierno regional de Ayacucho, ya está oficializado ya. Kaq kaypi kachkan foto, wawqillaykuna. Ahí está la foto oficial. Ahí está Huaycos Corima, letra A, nisqan polochayuq. Qipanpi Alianza para el Progreso. Y waqtankunapi kaylapi waklapi kachkan todos los políticos de Alianza para el Progreso. Pikunataq kay Alianza para el Progresowan kachkan? Huaycos Corima, Daniel Roca, ex alcalde de Cangallo y ex subprefecto o prefecto Chuscara, prefecto regional, ex alcalde. Pavel Torres. Pavel Torres, wawqillaykuna pallaykuna rinqa como candidato a la Municipalidad Provincial de Huamanga. Y tayta Oscorimañataq al gobierno regional de Ayacucho. Romel Peña, payñataq rinqa provincia Lamar. Edwin Bustillos, payñataq rinqa la provincia Huanta, kay awan ya, Alianza para el Progreso. Perce Rivas, no sé, rinqachu imaynach, o posiblemente vaya nuevamente al Congreso, pero kunan manaña Congreso ñachu nichkanku, aunque Jurado Nacional de Elecciones nichkan hinallaran Congreso nispa, pero campañataq ruwachkanku al senador para diputado nispaña, posiblemente Perce Rivas vaya como diputado, porque mana senadortaq atinmanchu. Belisario López. Belisario López, mana López, López. Payñataq rinqa provincia Huantaman. Iñariki churanakuchkankuña. Posiblemente el ex candidato Daniel Roca, el candidato, ex alcalde ni mancha. Aquí karqami candidato parricao. Claro, karqami candidato. Pues. Pero kay tayta Daniel Roca seguramente Cangalloman kaqlla kutinqa como alcalde. Porque ña churanakuchkankuña, chay umakunam kay fotopi rikurichkan. Ya? Incluso, ay, chay kayman aprovechaykusunchik wawqillaykuna palaykuna. Ya tenemos una encuesta para el distrito Vinchos, chayman yaykuychik. Kunanlla churaykaramusaq. Ya vamos a colocar, a ver, dónde está nuestra fotito o nuestro a ver. Rimari, Centro de Estudios Sociales, chaypim kachkan chayqa. Ahorita vamos a abrir CESA, nuestra encuestadora oficial, chayman yaykuychik wawqillaykuna palaykuna nispaykichik ya. Candidatoykichikpim chayta riki churaykullaychik. A ver, a ver, a ver, esto creo que es, ajá, eso es. Ajá. Ahora sí, ahora sí. Listo, ahí está. Ahí está nuestra encuestadora oficial del programa Rimarininchik, hay Centros de Estudios Sociales Ayacucho CESA. Chaypi kachkan ña publicasqaña ya. Y tenemos nuestros candidatos. Sichu más kachkan churaykuychik, churaykuychik, no hay problema. Ya está nominado Crosby Ataucusi, Mariano Yupanqui, Teófilo Cuba, Eulogio Méndez, Paulino Ore, Víctor Canales. Pero qam nichkanqa falta mi candidato, o falto yo. Agrégate nomás kay urachanman yapa kuykuy wawqichallay panichallay sutichaykita churaykusun llapantaya. Ahí está. Chay urachaman yapa kuykuy agregar una opción. Así que CESA nisqanman yaykunayku wawqillaykuna pallaykuna CESA Ayacucho. Centro de Estudios Sociales Ayacucho chayman yaykunayki. Hinaspayki chaypi ya maskayku riki o qam ninki yo también voy a ir, por lo tanto, aquí falta este. Ahorita vamos a agregar, aquí falta a Villalobos, Jacinto Villalobos, mil disculpas, Jacinto, te habíamos sacado. Mil disculpas, ahora sí ya está ya. Jacinto Villalobos. Ahí está. Chayta qunqarusqanchikmi pampachaykullachun qasin hurqurullawankuq ninqapasik él va por APP también. Jacinto Villalobos también va por APP. Aquí ya tenemos los candidatos, ¿ah? Para Vinchos para 2026. Si chayllatapas ruwachachkasunchikña, a ver quién va a adelantar, quién va pitas tanqachaykusunchik, a ver si tenemos outsider o musuq candidatokunapas, ¿ah? Ah, aquí hay también un candidato también nos ha dicho que va a ir, pero mejor huk proponiykamuchun ya. Hay dos candidatos que están nominados, nominasqaña kachkanku, pero rinqakuchu imayna yanqa nominasqallaya. Hay dos candidatos. Umayman chayaramun. Bien, entonces kayta dejaykusunchik, ahí está. Tiene que entrar César Ayacucho. Vamos a copiar esto y poner aquí abajito. Muy pronto publicachkasunchikmi natapas, kay gobierno regional paqpas. Así que vamos trabajando algunas encuestitas. Qamkunapa nisqaykichik a manera deportiva, kayqa manamiki anchaymi nin, así que él va a ser gan. No, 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 no. Mana chaychu objetivo kaypaqqa, simplemente para más o menos mapear. Mapear, chaynan sutin. ¿Quién será el próximo alcalde de Vinchos? Jacinto, Víctor, Paulino, Elogio, Teófilo, Mariano, Crosby, ¿alguien más? Bueno, wawqillaykuna pallaykuna, aquí estamos en la programa. Mamallay, mamay, programa es un cancho. De hoy día no hay, no sale. Ah, ya, ya, ya. Es que en centro de estudios no se transmite Rimarininchik. Ah, ya. Entonces, chaylla wawqillaykuna pallaykuna karqa, un poco de publicidad también a César Ayacucho. Una yanapanaykichik, así que este programa es un completo, tiene encuestadora, tiene radio online, está en todas las redes sociales, tiene todo, falta apoyo de la población. Qamkunapa yanapakuyllaykichikñam faltan. Ariki, yanapakuy, pero imaynata yanapakuy, simplemente yaykuchaychik, uyarichaychik, compartir nisqanta ruraychik, nada más. Me gusta nisqanta ruraychik, qillqachakamuychik, ya chayllapaqmi, chaymi yanapakuynikichik valen. Qillqamuy. Chay makichata churamuy, uyariy, yaykuy kay programanchikman. Ya, mana chayllachu compartir nisqantapas ruraytaq. Chaywanqa yanapawankim kay programanchik más wiñananpaq. Así que es un programa completo. Wawqillaykuna pallaykuna. Solo falta más chay imachach faltawachkanchikpas hinatinmi tumpa qipa qipa. Ah, FM mantam lluqsirunchik ancha chiki tumpa triste niq kachkan kay programanchik riki aw. FM mantam aviarukunchik, pero muy pronto vamos a volver al FM, ¿ah? Estamos evaluando, muy pronto vamos a volver al FM. No sé si al de siempre o otro, pero o AM manñachu, bueno, estamos evaluando, cuesta chantaqa chaykunata sumaqta analizaykuq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa a ver tukupananchikpaq, tukupananchikpaq, apurawchallaman kayta rimachaykusunchik ya, maytaq chay rimachaynanchikpaq, ajá. Noticias nacionales, noticias nacionales rimaysunchik ventanilla nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna, qayninpa viernesta o viernesta kay nina rawray karullarqa wawqillaykuna pallaykuna kay instalación de la refinería Pampilla chaypi. Chaypi riki iskay kirisqa tarikurullan wawqillaykuna pallaykuna chay refinería Pampilla nisqan riki pertenecen a Repsol. Chay refinería Pampillaman chay petroleota chay barcomanta o buquemanta apachkaptinkum mangueranta riki tubuntakama aparqaku. Tallikurusqa riki chaymi chay ventanillata riki hachacharun chaymanta hinalla chay problema kachkan Repsol wawqillaykuna pallaykuna kunankamapas. Mana chayllachu, mana chayllachu Fernando Rospigliosi kunanqa riki autor de la ley contra la ONU, contra la SED, contra la CID, SED nichkasqani pampachaykullachu. Ya, ahora es presidente de Constitución, fiel fujimorista, ex policía. Paymiki chay asesoraq riki, paymiki chay llullakuna rimaq kachkan. Yunkapiqa riki chay terrukukunam nispa. Yo tengo información aqhaya kaqaya nispan fotokunatapas publicakurqa, pero qatipaykuptinkuqa ni ima policiapas rirqachu. Yaqa tawa punchaw chay wañusqakuna kakurqa wak yunkapi chay campaña tiempo. Pero payqa ya información de primera mano ña fotokunapas makinpiña karqa. Tinqa maymantataq chay fotokunata qurqururqa? Ah, kay Fujimorismopa mandasqan chay sicarios nisqankuna chayta rurarqa riki hinaspa kaqaya ruwarunikuña, ahí está, prueba de nuestro delito, ahí está, ahora sí tienes que pagarme chan chan, ahí está, ya he matado ya, toma tu foto. Chay fotota ya ves, ya tenemos información, ñamiki policianchik investigacionninchik militarninchik chayaruspa kaqay fotokunata mandaramun, ahí está, ya han recogido, ahí está, ya está, ya. Tapupaykuptinkuqa nadie ha llegado por miedo. Y kayna ruraq kay Rospigliosi kunanqa presidente comisión constitucional hinaspaqa kay constitucionninchikta munasqantachu ruwakurunqa qipancha astawan kay Perú suyunchikta qipancharachiwasunchik wawqillaykuna panikuna. Ojalaya, ojalaya kay CITO, la ONU, mayqinkunamantapas sancionaykamuwanku kay congresistakunata kay leykuna mana allin rurasqankumanta. Ña problema kachkanña kay achka leykunawan wawqillaykuna, mana chulla leyllawanchu. Uno de ellos, kay caso de caso Fujimori, rikaw, ley Fujimori, porque ley Fujimori achkam. Chay caso derechos humanos, chay llapa runakunata antes del 2002 manta qipaman rikaw, chaymantaqa manam investigasqa kananñachu nispa riki. Niykaramun wawqillaykuna pallaykuna chay leyta aprobakuykunku. Mana chayllachu kachkantaq huk leykunapas contra de los acuerdos interinstitucionales, acuerdos inter ima niswantaq kay internacionales, anchaynanpam chay tupan, aunque mana sumaqchata tupan, pero más o menos. Kachkan acuerdos internacionales chaykunata mana respetanchu kay gobierno peruano, principalmente kay Congreso, leykunata ruwakuchkanku, chay leykunata qipanchaspa. Imapaq kay mama Keiko o tayta Fujimori yaykuspan chayna runakunata wañuchiptin chay leykuna ama funcionananpaqmiki. Hinaptinmiki gobiernanqa riki, a veces, ahí está, pero la ley dice así, pero la ley dice, la ley, la ley, ley. Llaqta qipanchaq leykunata aprobakuchkanku. Así que mana chayllachu con kay constitucionllachu kay Fujimorismopa makinpi está también presupuesto. O sea kay Congreso, kay taytas Fujimoristas aprobanqa chay presupuestota. Así que mama Boluarte ninqa, señor Boluarte, ñuqaykupaq Fujimorismopaq presupuesto aschachalla yapachaykam kaychapi, así no te aprobamos. Comisión de Educación. Chay leykuna chaqay SUNEDUta paqwaytaña saqtachkanku wawqillakuna. SUNEDU manaña ni SUNEDUñapasñu sutin kanan, kunan leykuna aprobasqankuman hinaqa. Pero prácticamente SUNEDU ahora es de adorno wawqillaykuna pallaykuna. Allintam SUNEDU llamkachkarqa. Chay fiscalización nisqankunata, chay autorizacionkunata. Kunanqa SUNEDUta, SUNEDUpa llamkaynintapas manañam wawqillaykuna pallaykuna allinmi nichkankuñachu. Mana chayllachu, astawanqa leyta tikrarunku manaña SUNEDU allinta llamkananpaq, anchaymi chay asuntoqa. Y fiscalización, paykuna fiscalizaq tukunqaku imapaq. Fiscalizachkayki ma, así que kayta ñuqapaq hina ruranayki, manachun ñuqapaq hina ruranki, así que te denuncio. Ah, ¿qué tal Fujimorismo? Chay tawata especialkunata hapikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mana chayllachu, mana chayllachu. Ah, kaqayariki chay leykunaman hapipakuspanku kay Poder Judicial chay denuncia por esterilizaciones forzadas chayta kutiykarachin adecuamuychik kay nuevo Código Procesal Penal nisqanman, chaypiqa manañam kaykunata rimanñachu nispa kutiykarachin. chay juicio riki wawqichallaykuna panchallaykuna yanqachasqaña. Tapis kay Congresomi leykunata ruramuchkan riki kay tayta Fujimori salvanankupaq. Y chay nuevo Código Procesal Penalman adecuanqaku hinaptinqa ya Fujimori salvakurunqaña, manaña payqa wañuchiqirqaña, mandakurqañachu, era un santo, era un vicario de Cristo, era más que papa. Chayñataq kay Leslie Orteaga kaypi nichkan riki ministra de Cultura Leslie Orteaga, chaymi paymi kasqa riki aw. Ejecutivoqa observarqam chay autógrafo de la ley que modifica régimen de incentivo establecido para promover actividades cinematográficas en el Perú, nispa riki aw. Chaytaqa ñuqaykuqa riki observarqaniku, observachkaptiykumi Congreso aprobaron, no era suficiente, pues wawqillaykuna pallaykuna observar. Paqwaymi ama publicanmankuchu karqa riki aw, publicaptin mana dejananchu karqa riki aw. Ya, pero ñamiki chay abucheo nisqan karunña, pero ñam hasta lliwña sayapakurunku kay Leslie Ortegata. Ya, entonces chay kamalla wawqillaykuna pallaykuna rimarininchik. Ya, yaqañam 10 horasmanña haypaykuchkanchik. Chaynaqa paqarinkama tutamantakama wawqillaykuna pallaykuna paqarinkuna riki rimarichkasunchik masta riki kay programallanchikpi ripukullani pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.